ka eketsa haebe o ne o tshuile letsatsing lena hore ke na le career e ntjha e qetang ho qala, but I am not sure hore ke tla tswela pele. Ke batla ho tsebisa hore ha Modimo a ka o qalla ntho, mamela Bible mo e qalang teng, bukeng ya Genesis chapter number 1 verse number 1, Bible e re in the beginning God. Ntho ye nngwe le ye nngwe e qala ka Modimo. In the beginning God. Ntho ye nngwe le ye nngwe e seng lefatsheng e qadile ho Modimo pele. Ha Modimo ka ba yena ya etsang, wa tlohela matla a hao, wa tlohela bokgoni ba hao, wa tlohela bohlale ba hao, wa tlohela ka mokgwa wena o tsebang, wa dumella Modimo a o etsetse. Ntho ye nngwe le ye nngwe eo Modimo a etsang e hlola ka ho sa feleng. Ntho ye entsweng ke Modimo ha hona motho ya ka kenyang ho yona, ha hona motho ya ka ntshang ho yona. Ntho ya Modimo ya dula, ha hona motho ya ka itsitsiyang. Hodimo batho ba tshepile Modimo ba tshwana le taba ya Sioni e kekeng ya tsitsinywa ke letho. Ya difefo di ka fihla, yona e tla ema. Motho ya tshepile Modimo tshwana le taba ya Sioni e kekeng ya tsitsinywa ke letho. Hana mathata a diyang motho ya tshepileng Modimo, hana tsietsi e diyang motho ya tshepileng Modimo. Hobane ha motho a ka fumana tshepo ho Modimo, o fumane tshepo e hlolang ka ho sa feleng. Modimo teng bakeng sa hao, Modimo wa lehodimo o teng, Modimo wa lehodimo o teng, ya hlolang dintho tse sa feleng bakeng tsa batho ba dumelang. Ha o dumela pelong ya hao tsatsing lena, ke batla ho jwetsa Modimo wa lehodimo o theohile bakeng sa hao. O rometse bakganka ba hae sebakeng sena hore o tlo utlwa lentswe la hae, hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo wa lebeha mora ona e leng Jesu Kriste, hore mang le mang ya dumelang lebitsong lena la monana Jesu a ka fuwe matla a ho bitswa mora wa Modimo. Ntho e nngwe le nngwe e tswang ke Modimo hlola ka ho sa feleng. Ha hona motho ya ka eketsang, ha hona motho ya ka fokotsang nthong e entsweng ke Modimo. Ha Modimo a ka decide hore you are successful today, ha hona motho ya ka thibang success ye entsweng ke Modimo. Haebe Modimo a ka decide today hore life ya hao e tlo fetoha, ha o sa hlola o bitswa Letahwa, ha o sa hlola o bitswa Ramatekwane, ha ba sa hlola ba o bitsa ka Nyaope. Ha Modimo a ka decide ka letsatsi la kasheko, ntho Modimo a decide-ile e hlola ka ho sa feleng. Ha hona motho ya ka kenyang nthong eo Modimo a e buile, ha hona motho ya ka tlosang nthong eo Modimo a e buile. Ya batho ba ka bua ba re ntho eo o e batlang ha e o tshwanele, le ko jwetse ha Modimo a ka re ya o tshwanela, Modimo a e etsa e tla hlola ka ho sa feleng.